ay galchitan sun eenyunni ama harkaan lafa qabatte sun benziilaan dalaydu sun eenyunni Fatiyaa moo maal jedhan san Fatiyaa natti ay galchita galaataa maytak manyu meelki nagar nogun kuma diidama to'ati naa kennite homaan barbaadu meelki no kazzaa tashaalee birra jechuudha baaliyyoo reefuu dhugaa siin jedhee reechu ብዙ ነገር ነገረሽ ምን ያደርጋል ስለ ሀቲፋቴ ጊፍቲ ከጥጎ ዲዛላቲ ሜምበሪ ረካቲ አረፋቴ ማ ወንጀን ሬቲ ምን ይሄ ነው በቃ ቢቁ ጎሪ ካ ወይ በቃ ማን ይዳንስል በቃ ዋንታ ወይ ወርጋ ወርተፍታት እንጀሩ በቃ ምን ይሄ ነው ብሬ ጫትን ከመሆነ ያርግ አረፋቴ ጊፍቲ በርባሩ ጆምን ወርተፍታት እንጀሩ ወሪ ዋዲን ቀመው በከራፉ መረቀማ ማል ጎደሬ ብሬን ቀቡ ፉዱን እንደንዶ ማል ጎድ ምን አማራጭ አለኝ አረፋቴ ነምኔ ደለጋ ናው ሚወቴ ነሲ ቆዳው መጣ ኩኒን ጆለን ከተማ ገሪን እንዱቴ ገሪን ግማይን ያለ ጅርቲ ገሪ በቃ እጂ ቀበቴ ጅርቲ ኦቶ ብሪ ኩዳን ጋፈቴ ደላይዶ ኛቱ እሺ ደለጋ በኑ ከነዳን በሺሮ ከናን ደለጋ ሲንከን Witi mudawwara godhatee borcii guddisee achi birrii akkana wannoo dalagi jaaddu dalagaa ishii dalagaa nuu kan yeellam bakka akkana yennee ziigaa uumaa miti. Yani kanayyuu maasii hin beekta ati waan garaa laaftuuti. Tuun as raafaa bira ta'e hin seenu nama qallii fite nagaa obboleessi kiyya mara rabsee marayyuu kotota ka biraa ndaallee bagna jechuun laayifii arginu uummanni sunni sitti bakka garaa kiyya madhee qalalna jedheera. Ammiskiina bariziga ብዙ ነገር አካባሊዮን ጀደ የኔ ልብስ ያለበሰ ሰው የለም አራቲ ረከደ ጫማ ከነ ጅሩሰኒ በቃ ፑሽ ነቆረን አው አርጊቴ ናርካካቲ ቀሊ ዴቢሳም ያለፋቴቲ አቲ ጅሩቴ ኡፉመረት እንበይቱ እሺ ሙጨቲ ማወኖ ገልተ ሰኑ ማን አንከኒና አይገልጭ ተንሱኔን ኑኒ ተማ አርካላ ፈቀበት ሱንታ benziilaan dalaydu sun eenyunni Fatiyaa moo maal jedhan san Fatiyaa natti ay galchita galaataan malaataa galee maal godhame isii otoo fuudhe guyyaan boonna jechaadha isiin hin bootti ani hin boo kana nama galchitanii Fatiyaa nama galchitanii raabtanyaa ana taruu na galchita Fatiyaa Oman. Enna akasaniiti birriin qabdu atamma ani wannolle naan ergin gifti mali inka abaabo keessadha angoo keessa abaafachuun beeku abaabo jira keessallee oma angee min tabanne maaliin qabu akkanumaan gifti le keessaan qabu birri na ergi ammoo hin qabdu si arrabse nagarii nyaatte dhiise yeeshi wanni galchiifme wanni galchi gargaarani abbata bilaafise dasiyaa no maa na gargaaramma no waan akkasii barbaadu haadhatiyya fuudhuuf na gargaarani haadhatiyya fuudhuuf wanni galchi arafaate Samiira Abdullahi galchi qodaa Samiira Abdullahi galchi way bakka sheekaa dhisi diyaaspoora jira si abaaboo keessi iyyuu abaaboo kennaa jiran kanneen tu na gargaara anarratu kii galchiin udaanuu birrii udaani anin dulloome malee warabbal kaabaa dhafaate udaanuu baaliyyoon na beekaan siiga kannasi ummanni kun wayita baaliyyoon maa dhugaa sitti dhibni wayita baaliyyoon tiiviidhaan jarmanii ilaalu jarmanii deemeen tiiviin beekanni roobetti tiiviin beeka tiivii keessaan biyyaalaa laala baaliyyoon wayita an biyyaalaa beeku qasabun billahi waan nan beekneef ani atamaaranyaan beektu sila aawuu fi mindinoo beektaa ani taarikee hawaalaa maarsheelloo minjii laasaa yaachuu na barin jenne fixee turee yoo rakka jedhee ufin aggannan on fayyaalessa amma maal ati na heerumtaa kana dhiisi kana kanneen kunneen jarruu kadhattuudha abaabota qalama namaa kenneeti hin argine to'achuu kanneen. Birrii waan sargii kadhanna. Nagaa jirtu fayyaa. Kunoo waan sargii. Wayyee murteessaa welkaam. Samiiraa galchi beeti hojjetii takka galchi. Samiiraa harkisee barinnaa seenu diddee baaliyyoo. Salaamu alaikum. Faaraan ishee ishee kaan addaan hin kutu wante. Uzu billah. Maannaa gootoo addaan kutuu baadhu.
Para miiluma kee miila keetirra kaattee profaayilii irra wareeguuta. Maal naa kun? Miila kee zannaachi taatee jechaadha bakka. Biyya yasoo harkee Adam kim biyya hambaa biyyuma hambaati. Kalee ji'a lama ala deemtee wareeguuta. Gaaf jedhu ofii bituu bite. Wareeguudha. Ziigaa kaadha faatee gaabichaa lama waraan mataa. Ana kuyya dina kiyeta abba. Maal zina kan jasbumaa kee turutti tara maasii waliin hunaa zabuun. Ofi omana tifakata. Maal beektaa waasii fakkaatare mataa baalaansii naa eeggattuu rabbisi irra kaayee akkuma tinjiine. Waan badaa siin jedha. Sheekaa gobbaa akkamitti nagaanaan hin jenne qoyi. Murtii dubbisiin sheeka. Murtii bara ziga chilli የሆነ ታይም ላይ ሳልፈልጎ ማሊ ያስቀየምኳትና አንደኛ እሲ ቤካ በዛ ምክንያት ነበረ መጣሁት ናቡ ዘውማን ሸቃባው ለዛሩ እኔ ሚረ ኬሰ ከሴኒ ማሊ ለሌላ ነገር አይደለም እሲለ ወኖ ጎዳ ወልዲ Jirtaa fi sheeka nagaa. ነጋ ቀበ ወላሂ ሙርቲ አሎ በሲሱ አሎ ማ ባል ከዱምነ ነማ Keessaa na dubbisi kaa fooloon adeemsi. Gaafa kaanii fooloon adeemsi. Anillee heerumi tibsii baaliyoon siibituma siibita kun udaan ta'aar kun udaan ta'a waa'ee kee wayii hodhatta anillee qadiidha. Awwaliisi murtii dubbisii. Murteessaan obboleessa kiyya waan ta'eef murteessa dubbisi. No murtii wal beekanii. Asii waliin haasa'uu dhufee raasuu goddaa murtiin obboleessaa miila mana intina shaayoonum mana gabba maaskii taalleen kun. Kana qaataan waliin akka ijoollee daa'imaa hidhimee kanaan. Maaskii taallee afaan irra si boba'ee kana dhaabe asii. Ijoollee yoo ta'u asii fitboolii akka ijoollee daa'imaa akka hayaatiiti ka maaskii taa nyaatu. Hidhimee kana. Hayaattu maaskii taa nyaachuuf biyya alaa ba'eer. Birrii 100 jaabaftee maaltu maaskii taa nyaachuuf ala baay'isii malee. Takkoo dubbi araada yoomnatti dhufteen. Xiqqoo asii homaan jettu ati si wayyaa. Anchi aduroo araadaan ishii homaan jettu. Dhiirrillee biraandiin kun ni nima jira. Akka murteessaa kun hin dhabamu. Isii gaachuu yaalicha hawwatum gin. Na yaadattee ani ijoollee shaashamannee siin jedhee si baradhee qalima isaanii. Bafiitaa kaa'aa. Marta biraandine yaate marta biraandine waan si beekuuf siyaasa ammallee nama beene laasuu hin danda'u. Akkan fooloon adeemis bakka malaalle fooloon adeemis anas siin jedhee. Normal no ziga ane mal kalsaram jadi si beekuuf siyaasa nama irraan beene namni haasa'u maayyimno waan beeku raasa malee nama argi raasa malee ardinaa kee waan argi faasee malee ziga liilaa nagar አይገዛኝም mana እና ስታይሊ kee marta murna baka marta ተጨባጨበላ ከተማ ላይ ነው እንደንዴታ ይችላል አንደኛ ነህ ዊቲንግ የማገማን ሴኒን አሪፍ አይቾክልም kunin argitu kana innoo qodaa godhatee wiitingiin seenee waa daamamal jedhan kan utuu ati maaseen dadhabde marta biraandi ስለሆንክ አሪፍ ስለሆንክ አራዳ መንቃቱ ናስ ባነንምና አሪፍ አይቾክል ምን ጀርጀራል የተረጋጋ ልጅ ነው ስማርት ማንኛውም ማል የተከከነ ረገጥ ትረገጣ ምትካዱ ገመካ አሪፍ እኮ አይቾክልም ስማርቱ ሰው አይቾክልም አካ ሙርቴሳ kan argite የተረጋጋ ልጅ በቃ ለመጫወት እዚህ ጋር መጣ ቁም ነገር ያቀር አራዳ ነኝ ማለት ነው። ተራግሮ አራዳ የሆነ ሰው የለም። ግን ናምኒ ቶኮ ዱርባ ወሊን አኒ አዳፋቴ ጀናጀነታ ጅራ አቲ ዊቲንጊ ሴንቴ ዲሩበት ፌ ዩፋራም ፌ ዲሪ ፋራም ፌ ዱርባ ወሊ ወይተ ደሙ ዋዳ ደረጃ ታራቡ መና ከነ ዲሳ ካናት ናና ዲሳሜ Garagalcha ሰው ብዙ ስላወራ አረባቴን ፉዳ ወዶ ወይ ዱባይን ቀምና በቃሬ በለማ ከነገልቻ ዋዳ ከነገልቻ በቆሎ ወይ ዳበኔ ነው አረሙ ምን አረጋል በሚያላት ያራም ሲሳን መታከ ወሪዎቹ ጎዳተ ቢያላ ደሜ ምን አረጋል ወላሂ ወቢላሂ ወሪዎቹ ጎዳተ ተካከና ጂያ ለማለ ደቴ ቢለ ፍረከቴ ከነፖቶ ከዲታ ዘሪ ጃምቦ ጆቴ ዘሪ ፈራን ዙሌቴ ዋን ስራ ሰሉ ፈካቶ መከናዩ አሰ ሶሌ ዱባቴ ግልጽ ነው መናግሮ ምን ማል ቢዳ ዊቲንጊ ሴንቴ ዱርቢ ኢራወል ወታሰ ዊቲንጊ ሴት ሙርቴሳ ማን ዘን ምርጥ ብራንድ በቃ ከተማ ልጅ ነው ያውቀዋለሁ ዋን በዳ ሴን እንጂ በዳ ማል ጀቹ ቤታ ዩሬ አብዳን በረቱል አብዳ ማር ማል ቤታ አቴ አብዳ በረቱል አብዳ ወማቴ ከትምርትም ላይ ፈላየ ብያላለ ወማ ላይ ቢራነርከን ያያ ለጆ ወማ ጀለሱ ጃርሱ መረንጅሩ ባለገ ብልግና አልጋ ላይ ነው ፋራ
Wayita ana dhafaate taap godhu dabanyaan uta ilaalta. Asirreen hunda faranji saqiyyee hindi maal akka ati rachaatee dartu si goona. Ati naa arsuu yaalaa dagara wani naaru. Abbo warra. Warra musuma miyuuti qabattee bakka adii jabu. Adafaateeti. Maal qabatu ammas kitaa ta'ee rabbi na uume afaan kee bareedaa kanaan nyaatame dastaa'ee nu kool jilooma. Wallahi to maskitaa goree rabbi na uume afaan kee kana keessa nyaatame dastaa'ee na jilooma bakka. Na arakaaroonni kee asii bashaan jaalala keessa onna arrabsa jiraan iyya raggatkush tinaafiqinyaallish. Reefuu deemuu fideer. Go'a jedhee u'uu adafaateeti iyya biraan deemu taasfalliganyaallich. Wayita wala miidiyaa kanarra dallee dhufu sima beekaan. Ilaasoo alaaqoo. Baali jedhan kanneen ijoollee qincee tanneen kalee baradheer kana kan madabbaraachoo biyya yesuus himee tabbaku. Ginsi kaafadhe agarraa qanii takka waggaa tokko miidiyaan akka qanii isaa yooyuun kiyya na ka'e agammaa naarsaa laafeen beeku. Haga ammaa sima eegaa akkana dhaabate. Wallaahi yaa rabbii na lajjeesii dhootoo dhabaatee taaptaapiin godhin. Aga feeten 17 dhuftuu barbaadde.